Conrad K Sangma phai tongo. Amono twiwi norok Tiprasano tamo message rwnai tei omo twi phaimani tamo tamo management khlaijakha o Khumulwngo program. Hambai media takhuk songno belai khe kha tongthogo khwna chini 14 October khwna chini bubagrani twi dulmung bai kaisa birat kaisa kotor mass gathering tongo. Ang tini norok media ni bisingo obono kobokna muchungo je chini takhuk bukhuk song jara tongnairok, thansano jara hamjak tongnairok, norok jotto o mass gathering o jottono nang phainani bagwi kobokjago. Tamni hinba chwng kaisa message rohorna nango, chini thansa Tiprasa, chwng Tiprasarok tongnani, thangwi tongnani hinkhe chini kaisa sanmung tongo, obo hinkhe Greater Tipraland. O Greater Tipraland no chwng Delhi o message rohornani nangnai. Omo Tiprasani choba se. O choba chwng oro kunu party colour naiya, jotto Tiprasarokno o luku kuthumo phaibai di hinwi abo se kobokna muchungo. Chwng tini oro tabuk chini je stage tangmani jaga o Khumulwng Syndicate o chwng jotono tini tongo. Tini oro chairman phaijak, ex CM chini Chandra Duirupi ni phaijak, TWF ni ex vice chairman rok phaijak. Kwbangma chwng tini oro borokno samung tangmani twi dulmungno twiwi chwng tini naikolwi tongo. Tai chwng omono twiwi chini o dais sajoknani rok chwng oro jara committee tongnairok chwng tini oro pailai hailai wng tongo, chwng phungni simi phaijak. Kaisa meeting paiwi chwng oro waisa phaiwi tai waisa haino hai marketing thango, tao taisa oro phaijak. Am bagwi chwng jotono lengpra laijak. Tamni hinba chwng lenglainani nango, choba hinkhe lengnaino. O chobao lengo hin tongkhe abo wngya, nobar kotor phaibo watwi bayung phai phano chwng obono thamokya. Tamo hinkhe chini Tiprasa thangnani nango. Obo 184 jona ha ni bongsodor, 184 jona raja chai thangmani ha. O ha chwng jotono chini hin dabi khlaio, chwng nai naikha hinkhe abo chini ha ya hinwi ma hino, tamni hinkhe chini ha hinkhe chwng sason khaikhamo, kintu chwng chwngno tabuk chwng sason khaiya, bui se chwngno sason khai tongo. Am bagwi choba kotor chini o khwnani sal, mass gathering bubagrani twi dulungma bai, o ja chwng chwngni last message chwng Delhi o rohoi chwng Greater Tipraland tubunani bagwi chwng joto chini jaiti gusti mapha takhuk bukhurokno koyo. Oro phainai chini bubagra khwna tongnaino chini ha bubagra, tai phainai chini Meghalaya ni chini Mukhyamantri Conrad Sangma, Mukhyamantri phainai, tai chini bini logi tai EM rok phainai. Boni logi. Abono borok tamo chwngno kok kwchar, borok chwngno support khai, Greater Tipraland no support khai borok kok sanai. Aboni bagwi chwng khwnana nango, jotono discipline babe phaidi, tai bongni kok khwnadi, thangphuru bo chwng kaham khe discipline no twiwi thanglainai. Gari gura jara chalok nai borok kaham khe chalok phaidi, jate deraya twi. Omo hwnkhe Tiprasani choba, oro dera mungya, chwng santhani o chwng thansa wngwi khatungwi se chwng tonglaina nango, kaplainani ya. Aswkno hambai. Acha, bo to Meghalaya ni CM. O bo to oro phaiwi je oro mass gathering je manjaknai. Mane tamo hai ma tongo, omo ki Tipra Mothano bo somorthon khlainai? Tei tamni bagwi mane Khumulwngo ma khlaikha? Khumulwngo hwnkhe chini kaisa city kwlaio, Tiprasarokni city. Chwng Agartala sohoro Tipra Motha khlaiya, amo hai ya bwle. TWF ni wngwi bo khlaijago, YTF ni wngwi bo khlaijago, Tipra Motha ni wngwi bo khlaijago. Chwng kaisa chini city, chini CM Meghalaya ni phainai, bobo chini city no nuklang thung, chini Tiprasarokni city bahai. Abono ta, oro khlaimani kok hwnkhe borokno bo chini city no phunuknani. Bobishoto jate borok bo chini bagwi chinta khlainani. Tai Tipra Mothano support khada khai khaya, khayo mane no chini Greater Tipraland support khayo hinwi no bo phainai no hinwi ang ma hino ta. Abo khe bubagra no swnai. Jehetu bo khoroksa ancholik dol bo BJP ya. NPP ni National People Party. National People Party. Hinkhe oro je IPFT BJP government o tongma hai bobo, o jaga alliance partner, alliance partner ni khoroksa mukhyamantri wngwi se bo phainai, bo BJP wngwi phaiya. Aswk se lukurokno koboknai, kebo sabo bo khoroksa BJP ni mukhyamantri wngwi bo phaio, er manano borok alliance wngnai, abo hai khe bo samani bagwi abo kok ye bo khoroksa ancholik dol se, bo khoroksa chwngno bubagrano support khaimani bagwi se bo oro phainai. Abo se chwng jotono silaina nango. Hambai. Belai belai khe hambai, tai sarik kaham chini media takhuk songno. Tabuk chwng chini Salkahati, orthat Centenary Stadium o tongo, norok nugwino tongo oro. Chini khwna 14 October, khwna 14 October chini mass gathering, chini bubagrani twiphang bai wngwi tongo. Main issue to chwng jotono sai mano, Tiprasa rokni survival tai existence ni bagwi, Greater Tipraland. Amo bagwi khwna chini mass gathering wngnai, tai chini bubagra saklaijak tongo. Chini at least chwng 30,000, tai chwng uansugo taibo phainai hinwi 30,000 tamo 40 phano chwng lai thang mano chini borok. Obo hai chwng expect khaio khwna. TWF ni bwkhaktwi je Meghalaya ni CM phainai. Yes. Borom rok hai khe ba norok ni juta khuk khai bono palainani, omo hai rok kuno luajijak rok tei najak, uansukjak rok. Yes, of course, abo to uansukjagwi no tongo, tamni hinba chini Tripura haste o Meghalaya haste ni Chief Minister phai tongo, Chief Minister of Meghalaya, eka CK Sangma bo phai tongo, belai kheno chwng borom rwi lamsoknai, tai chwng sai mano, obviously, chwng first time jephuru chwng Delhi obhijano thango, aphuru chwngno support khai abar bini party ni chini MP Sanjay Singh, orthat Samajwadi ni bo chini Priyanka Chaturvedi, borok phainai Greater Tipraland no support khainai chwngno, aphuru chwngno kok kaham kaham chwngno message rwkha, chini bubagrani twiphang bai chwng jephuru Delhi first time tangphuru. Hwnkhe obviously khwna je CK Sangma phainai, Chief Minister of Meghalaya, bobo chwng expect khaio, bobo chini Greater Tipraland no demand ni je chini bubagrani twiphang bai demand wngwi tongmani, chwng demand khai tongmani chini central government no. Hwnkhe bobo chwng expect khaio je bobo abono support khaino khwna phainai, even chwngno khub kaham kaham no bo message rwlangnai hinwi chwng uansugo. Norok ni party ni bwkhaktwi hai khe ba TWF ni bwkhaktwi Tiprasani hoda hukumu mukumu rok kwbangma juda kuk khai, dress chumrimani ba omo hai khe boni bwskangtwi Tiprasa rokni hukumu phunuknani omo hai rok norok ni kuno uansukmung rok luajijak rok twi tong? Oh, nadi abo. Abo to chwng khwna jara Tiprasa mane to chwng jotono, joto panda o no, joto gathering o no chwng chini traditional ri chumui ri kanwi no chwng phaio. Even chwng uansukha oro je decorate khainai khwna, stage decorate. Ya, karon chwng sai mano, tamhin, puila o chwng kothok bai chana hwnkhe chwng thoiya bai chana nangranai. Karon jekunu demand kwlai khe manya, chwng khalogwi chwng abo demand tongna nangnai. Chini bubagra every bini message o chwngno sakhlaio je sudu not only Tripura ya, joto North Eastern chwng jodi thansa, thansa wngwi jodi no chwng phaikha hinkhe, tongkha hinkhe, chini demand datino success wngnai chwng uansugo. Tamni hinba chini Tripura haste bo chwng joto 19 dopha, tabuk to Darlong rok phaikhe 20 dopha wngkha chwng. Hwnkhe chwng jotono united wngkha hinkhe, unit wngkha khe, of course, datino chwng chini Greater Tipraland, chini survival ni bagwi se chwng je demand khai tongmani. Tongo. North East unit wngkhe se, united wngkhe se chwng tabuk thansa wngkhe se chini Tiprasa je kungthai bara, chini je mwkhang sollaijak kungthai bara rok jotoni united wngna nangnai. Karon chwng Meghalaya ni jephuru nango, chwng aphuru chini Tripura haste bo chwng bongno chubachu rwnai. Orthat chini oro BJP ni jara BJP bai je IPFT, borok je alliance partner wngwi tabuk government, ba aro bo obo haino mane ancholik bai BJP rok aro bo kaisa government wngwi tongo. Hwnkhe hai phano bono aro borok majority haya diba? Hwnkhe ang bagwino bongni ancholik party orthat regional party bong aro chief minister, o chief minister sabo chini kungthai bara. Hwnkhe a sopekhe bubagra bono nungkha, orthat chwngno kaham kaham rwlangnai, chwng obo haino naio, chwngno taibo chubachu rwthung, bubagra bo obo haino naio, chini North East ni, not only Meghalaya, thinango chwng uansugo taibo mane North East ni bisingo je state tongnai, a state ni bo taibo chief minister, minister rokno bubagra nungwi tubunai, not only Meghalaya, chwng uansugo abo.